Meza Parlamentu Nasionál kansela halo votasaun ba komisáriu foun KAK, tanba deputadu balun husi bankada CNRT la preenxe kórum. Tersa-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, xefe bankada PLP, Maria Angelina Sarmento hateten, meza deside hadia votasaun ba komisáriu KAK ba semana oin mai, tanba deputadu balun husi bankada CNRT la marka prezensa ho razaun hala'o hela tratamentu saúde iha rai-liur. CNRT sira balun la prezensa tanba iha razoens ponderosas, balun tratamentu saúde, seluk-seluk tan, ne'ebé labele realiza eleisaun KAK. Maibé bankada opozisaun, fórum ne'e katak? Ha'u hanoin bankada opozisaun sira kuaze iha maioria, inklui bankada PLP, ami na'in-haat kompletu. Agora, sira maioria, sira mak tenke preenxe kórum uluk, ami bele bá halo ezerse ami-nia direitu votu, maibé normalmente bankada do governu nian mak tenke reforsa polítika governu ida-ne'e nian, tanba governu ida-ne'e eziste, sustenta husi bankada do governu iha Parlamentu Nasionál. Signifika CNRT la. Ha'u espera katak la halai ba ne'ebá, mas ho situasaun polítika ida ita dada beibeik, eleisaun ba komisáriu KAK, públiku bele interpreta dehan la iha seriedade atu bele hatuur ema ida iha instituisaun ida-ne'e, atu nia bele hala'o ona nia knaar ho rutinidade normál ne'ebé instituisaun ida-ne'e presiza atu kontinua fó servisu sira ho seguimentu ba lideransa anteriór nian, ba kazu-kazu sira ne'ebé submete ona iha KAK atu halo, kontinua halo ninia servisu ida-ne'e. Ha'u hanoin ha'u labele espekula kestaun ida-ne'e, tanba sira. Nune'e mós xefe bankada CNRT, Duarte Nunes, rekoñese votasaun ba komisáriu KAK ohin ne'e kansela no adia fali ba semana oin mai, tanba deputadu bankada CNRT kuaze na'in-haat la iha, no bá halo hela tratamentu saúde iha rai-liur. Husi bankada Fretilin solusaun atu adia. Karena sira presiza konsolida. Ne'e importante. Ya, ami mós ami-nia deputadu balu sira mai. Entaun, ami dehan, ha'u prezidente bankada ne'e, ami konkorda malu atu adia. Sira kolega malu, i kompletu, mas sira ezije tenke konsensu. Konsensu signifika hotu-hotu la vota. Ida-ne'e mak ami kontaktu prezidente atu adia ba semana. Signifika? Konsensu signifika ke hotu-hotu tenke prezente. Entaun, prezidente bankada Fretilin telefona ha'u dehan, ita adia tiha ba semana oin mai, ita haree, ita avansa eleisaun. Signifika agora daudaun bankada sira. Ne'e para bá ne'e hotu-hotu fó nia votu para dehan konsensu, loos ka lae. Ita hotu hakarak ema ne'e. Intensaun mak ida-ne'e. Komu sira seidauk, balu seidauk mai, ami-nian balu seidauk mai, entaun ami konkorda malu para adia ba semana oin. Ya. Ida-ne'e mak. Karik ami la hatene deputadu husi bankada CNRT na'in hira mak agora be iha liur hela seidauk mai. Ami na'in tolu. Mas prontu, ne'e, kuandu ami konkorda malu ona atu avansa, ami bele halo substituisaun. Ne'e. Ne'e, ya, mas prontu, horisehik ami kontaktu malu, dehan, depois semana oin, ami, prezidente adia semana. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, reforsa votasaun ba komisáriu hadia ba semana oin, tanba kórum la to'o iha três ou quatro ne'e mantein, ne'ebé deputadu 48 ne'e tenke iha. Jornalista sira koko atu konfirma asuntu ne'e ba bankada Fretilin, maibé sira rejeita fó komentáriu ho razaun okupadu halo hela enkontru internál iha bankada. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.